Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong. Aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi, aijja 16 tarík, 4 mac, 2025. Bormar modé military ókkole Rohingya koumore beca beci Mog bagire gosái de félai de, íngilla de félai de, inor babote ar military ye goródde ki ar goittó saádde ki, inor babote onorare zeddúr farir eddúr hoiyum buli aca gorir. Ar yar babote ziín niki íngilla Indonesia modé ziín niki manúic ókkol asé de asé, ítara beca beci hána fina loiyóre, racon bottor loiyóre ítara solafira gorí de Indonesia modé beca beci íngilla fura zindigi gorá foredde ítarar babote yó hoiyum buli aca gorir. Foilla sátor modé beca beci íngilla military ye 2017, 2012 lotiyóre beca beci íngilla Rohingya koumore dóngco gorí félaiye. Ar íngilla mara dara beca beci zulum ottacár gorí e foijjonto 2017 foijjonto beca beci Rohingyare zulum gorí aiyédde uggwá hodún Borma. Ar ítara ódode zibá niki zomin theng zibá niki íngilla asé, ítar torfóttun íngilla Rohingya hóde ibá Arkanor modé nái, Bangali kola buli hoiyóre íngilla dhaikké de íngilla koum íbaye íngilla aziya thaim modé Muslim buli hoiyóre temmeng gorédde duniyare dahádde yíano zana giyé. Ar íngilla military torfóttun íngilla Rohingya koumore beca beci íngilla zulum ottacár, rep ottacár goríyóre ar íngilla military ana ókkol Mog bagire gosái de félaiye de yíanolla buliyóre beca beci íngilla dec ókkol íngilla sinta báfonat goijjé. Ar íngilla kiyólla hoilé ar íngilla zibá Bormat miyolai asé, íte de asé Racia loi de íngilla ziín niki Caina asé, Caina loiyóre beca beci taallukot gom de yíanolla buliyóre ziín niki íngilla miyolai asé, íte íngilla beca beci ítar babote ziín niki kes ókkol soledde asé, inore íte inkar goré ar íte naforot goijjé de yíano dahá giyé. Ar íngilla íte ziín niki íngilla Naypyidaw modé ar Rengum guñçar modé, agagura rajdánor modé beca beci ítar torfóttun íngilla dabai medicine ókkol íngilla ziín niki Mogor pablik asé, íngilla ziín niki gorib manúic, ziín niki íngilla Mog ókkol asé de asé, ítarare ek femilir fisé íngilla Bormar thiañ 20 lak thiañ dóre íngilla Bormar miyolainor torfóttun modot gorér. Ar yar babote dabai cúk íngilla hána fina loiyóre yó íngilla ziín niki íngilla hóti óiye de manúic ókkol asé de asé, ítarare beca beci íngilla modot gorá Bormar hókumot miyolainor torfóttun gorédde yíanore dahá giyé. Ar yar babote ziín niki íngilla Bormar modé Rohingya Musolman hóde inore ítarar torfóttun modot no fa, aijjó ítarare íngilla ekkán kessú no de de yíano military ye íngilla uggwá ziín niki íngilla Borma asé Musolman, íte de asé military re sualasali goijjé de, ér bútore Rohingya koume no fa niki Musolman hóde ine no fa, ar Mogor pablik ókkole fa de niki en hoiyóre de asé íngilla uggwá dhoóñr midiyar modé íngilla interview diyé de íntun zana giyé. Kintu kiyólla hoilé military hóde íbaye e foijjonto aijjó Rohingyare Rohingya no hoiyóre Bangali kola buli hoiyóre íngilla Bormar miyolainge ítara Rohingya Musolman hóde íba Arkanot nái buli hoiyóre ziyán niki temmeng goijjé de asé miyolainge. Ar ítarare añárattun honó uggwá mane ki sapot gorónnan dorhar nái. Ar íte yó añárare Rohingyare azazi dibo hódde yían louma biccác no zaiyó, onora honóttor modé bule biccác no zaiyó. Borma koum íne de asé añárare ódode nizor decóttun íngilla nizor góttun bair gorí di faijjé de hodún koumore, koum. Ar ítara ziín niki íngilla kotol am ókkol gorédde asé, ítara beca beci íngilla Raciar modot, íngilla 1.5 kuthi foijjonto modot faiyé Raciattun, íngilla ziyán niki Bormar miyolaingore modot goijjé, bizines ókkol goríbolla buli Cainar torfóttun íngilla dhoóñr dhoóñr uottú jet plane ókkol sairgán aziya íngilla íbar hañsé foóñsai diyé, kintu miyolaingor torfóttun kina giyé buli hoiyóre uggwá zibá niki Cainar uggwá embassy zibá niki Bangladecór modé asé, íbar torfóttun íbar Twitter account or modé leikké de íntun zana giyé. Kiyólla hoilé ar ítara dhoilla dhoilla dabai ókkol beca beci íngilla ziín niki íngilla ítarar gór duar zaga zobin ziín niki hóti óiye de asé, ínore ítarar torfóttun torki goríbolla buliyóre, ar íngilla beca beci ziín niki íngilla ítarar torfóttu bizines ókkol ziín niki gór duar ókkol báñgi giyé goi. Ar ziyán niki íngilla Bormar miyolaingor ziyán niki airport asé, yíanor modé zidún niki hóti óiye, e hóti ínore wafes ítarar torfóttun beca beci especial gorí ítara abbar age zingila accíl íngila goríyore banédde yíano zana giyé. Ar zibá niki íngilla Zomato hóde íte Rohingyare naforot goré, ar ítar comment or modé mazé ítar ziín niki profailor mazé onora zedún niki Rohingya bóinain ba báiyain zedún niki asó de asó, onora zoldi tú zoldi Zoom mitingor zibá niki íngila zibá pec asé íbar mazé zaiyóre onora becá becí íbar hañsé rikuwes goró, tui ziín niki íngila Rohingyare naforot gorór, tui ín zasé búl buzór, tui uggúa mani Mogór uggúa ektivist ói lidar ói baade, tui aijja Rohingya nái buli hoiyóre ziyán niki íngila tui duniyar muúntu estetment lekíyore dehór, yíanor mazé añára toré ginái gorí, naforot gorí, toré hínsa gorí buli hoiyóre, ítar komen boksor mazé zaiyóre lekíba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar Zoom miting hoóde íte Arkanor mazé musolmanoré íte zoldi fúrai felaibálla buliyóre Mog bagiré bol dedde, yíano dahá zar. Ar ítarar torfóttun íngila Mog bagi loiyóre zibá Tuemeneng asé, ítarar torfóttun aijja Nefredor mazé ítara mocora uggúa goríbar asé, muúmikká gota háliya foijjonto ítara miting íba goríbar asé. Éçe bútore Bormar Min Aung Hlaing ó ar íngila uggúa zibá niki íngila Borma loiyóre gom táke de uggúa Tin Tun Hlaing Tin hoiyóre uggúa asé de, íngila Bormar embasi, íngila Bormar militarir babote íbaye íngila duniyaire ham ókkol goré de íngila uggúa manúic, íbaye dhoóñr uggúa manúic. Ar íbar torfóttun íngila íbaye yó cámil táibo de éçe bútore Zoom miting ó. Ar ítarar torfóttun íngila Rohingyar íngila Mog bagi Arkanoré hoddúr kobza goijjé, hoddúr kobza nógoré, iínoré fura bayodata íngila tulí dóribolla buliyóre ítarar torfóttun kucíc goijjé de yíano zana giyé. Ar yar babote zibá niki íngila uggúa thuor ar uggúa óder Rohingya musolman íngila íbar torfóttun zibá uggúa thuor asé íba loiyóre dol óiyoré íbar torfóttun Rohingyare musolman hoibálla buliyóre ítarar dormiyanor mazé ítara uggúa mocora goijjé. Ar mocora íbar mazé ítararé musolman hoóde íba bicí bodda boro jiníc. Ar tuáñra ziín niki íngila musolmanoré íngila naforoti goró, tuáñra iínoré zoldi tú zoldi bondo goró. Ar zodi kiyólla hoilé musolman hoóde íba uggúa Rohingya koum Islam dormo kobul goré de uggúa insán de yíanolla buli tuáñra ziín niki Bormar, ziín niki íngila Bormar ziín niki terrorist Mog bagi ókkol, Mog ókkol, ar íngila biduni ókkol, Yahudi ókkol asó de asó, tuáñra ziín niki naforot ókkol goródde asó, iínoré zoldi tú zoldi bondo gorá foribó. Zodi bondo nógoró de ói tákile Rohingya koume ettefak óiyoré tuáñrar uore bodda ekkán jenosaid gorá muúmikká cúru goríbo. Kiyólla Islam dormo hoóde íba uggúa bodda boro de yíanolla buli añárar torfóttu tuáñraré becá becí húciyari didde. Ar kiyólla hoilé ziín niki Islam dormo hoóde íbaré Allah taalaye, Allaye fodai goijjé de yíanolla buliyóre tuáñraré íngila musolman hoóde íbaré íngila zai zulum nogoríbolla tuáñraré añárar torfóttun íngila dorhás goijjí. Ar muúmikká íngila nogoríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar yar babote ziín niki Indonesiar mazé ziín niki Bangladecóttu de Bormáttu ziín niki íngila rifuzi boinné de asé, ar íngila hoctho fai, duk faiyóre íngila mora, haça, sira hái baade íngila janoré kessú boccít goríbolla, jan basaibólla buli Indonesiar ziín niki ze len ókkol asé, iyáde zaiyóre Rohingya koum ókkol hána fina loiyóre, tará racon bottor loiyóre íngila solafira becá becí íngila tará muckil óiye de yíanolla buliyóre UNHCR hañsé íngila dorhás gorér. Kiyólla hoilé ítara faní loiyóre ar íngila hána fina loi racon bottor loiyóre becá becí hoctho de yíanolla buliyóre UNHCR or de WFP loi íngila miliyóre dawot diyóre íngila ziín niki Rohingya rifuzi asé de asé, ítararé becá becí íngila zoldittú zoldi modot gorá foribó. Ar íngila zodi modot nogoré de ói tákile ítarar uore becá becí íngila zulum ódde yíano dahá giyé. Ar ítarattú solafira goríte ar íngila ítara racon bottor loiyóre, ítara mane hána fina loiyóre tofolik fadde yíanoré UNHCR or torfóttun takiyot gorí zaibolla buliyóre Indonesiar hókumotor torfóttun UNHCR or hañsé íngila dorhás goijjé. Ar íngila ziín niki íngila UNHCR asé de asé, ítarar torfóttun becá becí hoódde, añárar torfóttun íngila muúmikká Indonesiar rifuzi kemor mazé yó íngila añára yó modot goríbolla buli furafuri toiyari gorír. Kintu kiyólla kessú Bangladecór mazé íngila oinno oinno decór mazé becá becí íngila hóti ódde, yíanolla buliyóre zasé becá becí íngila añáráttu sarí mikká modot gorá foredde yíanolla buliyóre asté asté íngila añáráttu zingila báfi za foré íngila añára Indonesiar íngila rifuzi asé de ítarallá yó muúmikká añára ham goríbar asé buli hoiyóre UN or nomaindar ekzone íngila rifuzir zibá niki ze komandar asé, íngila ziín niki Indonesiar kemor zimmadar, kemor siyasi, íbar hañsé dorhás goijjé. Ar íngila zibá niki íngila Indonesiar mazé ar ítarattún ham horos gorí di, ar ítarattú íngila ziín niki gór ókkol asé, ítarattú kessúye keraya loi faijjé, ar kessúye íngila gór cóñço ónor zoriya tarattú táki di, íngila fuain ín beca beci ónor zoriya tará gór loiyóre tofolif far, ar ítara íngila racón bottór hom de yíanolla bóli ítara racón loiyóre thiañ cóñço de yíanolla bóli ítarar torfóttun íngila zeddúr hama foré, eddúr hamai nofarér, ar ítarattú zeddúr lager, eddúr háiyo nofarér de yíanor zaha giyé, ar íngila Bormar zibá niki íngila Min Aung Hlaing asé, íbar torfóttun Indonesiar modé uggúa visit goríbar asé, íbar loiyóre mocora goijjé, kintu Indonesiar íngila Prime Minister e íbare kiyólla dawot diyé de hoilé Rohingya refugee re wafes Arkanor modé loi zaibálla bóli, íyo tarar dormiyanor modé mocora goríbálla dawot diyé bóli hoiyóre, íngila zibá niki Indonesiar uggúa mediar torfóttun likké de yíantu zana giyé. Aijjar hóbor eddún, añárar hóbor saiyé de yíanolla cúkuriya.